paling batuk efektif dengan diagnosa sulit mengeluarkan dahak pada jam 9.30 pagi. Alat-alat, ada handscoon, ada pot sekutu, ada gelas, berisi air hangat, ada beko, ada stetoskop, ada bola, ada sanitizer dan tisu. Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya Awal Sabrina. Di sini saya isi pagi dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Benar ini dengan Ibu Natasha? Iya benar Mbak. Menurut catatan perawat yang jaga semalam, Ibu sulit tidur. Iya itu soalnya di dada sini itu apa ya, nggak bisa ada dahak, nggak bisa dikeluarin. Baik, saya akan melakukan tindakan baterai itu ya Ibu. Itu tujuannya untuk menurunkan dahak di jalan malam Ibu. Memerlukan waktu kurang dari 10 menit. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Baik, sebelum tindakan, saya akan memeriksa Ibu dulu ya, tapi saya akan menggunakan handscoon yang steril. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, hembuskan. Baik, menurut pemeriksaan, dahak Ibu di sebelah paru-paru sebelah kanan ya, dan pernafasan Ibu sekitar 20 kali per menit. Baik, sebelum tindakan, Ibu saya akan mencontohkan tindakan efektif, nanti Ibu menirukan saya ya. Yang pertama, taruh tangan sebelah kanan di dada dan satunya di sebelah kiri di perut. Lalu tarik nafas lewat hidung, keluarkan dari mulut sambil lanjutkan. Tarik nafas lewat hidung, lalu hembuskan lagi. Tarik nafas, tahan 2-3 detik, nanti lalu lanjutkan ya. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak ada. Bisa mulai sekarang ya Ibu. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, lalu batukkan dulu.
Baik, sudah selesai dilakukan tindakan efektif. Bagaimana keadaan Ibu sekarang? Udah pulang, soalnya dengannya udah keluar. Jadi di sini rasanya udah nggak ada yang nyambung lagi. Baik. Baik, karena begitu hembuskan, makin pelan, hembuskan, makin pelan, hembuskan. Dahannya di sebelah paru-paru kanan itu sudah sedikit. Tadi dahannya itu konsistensinya cair dan berwarna kuning kehijauan. Sebelum itu bisa bertahan lagi. Siapa tahu nanti ibu mau batuk, jadi bisa dilakukan secara mandiri. Ya, tadi tarik nafas, tahan 2-3 detik, lalu dihembuskan dengan posisi bibir yang dimancungkan. Lalu tarik nafas lagi, 2-3 detik ditahan, lalu dihembuskan. Yang terakhir, tarik nafas lagi, 2-3 detik dihembuskan, tapi dibarengi dengan ini sudah paham ya. Waktu itu saya izin kembali ke ruang rawat ya itu. Kalau nanti ada apa-apa bisa punya tambahan gas sebelah kanan. Begitu saya kembali ke ruang rawat, saya akan kembali lagi 1 jam kemudian untuk pemberian obat. Semoga ibu lekas sembuh. Terima kasih. Terima kasih, Mbak.